sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kas iti sigod, makablaawan kayo manan amin nga awan ti malabsan. Pasensya kayon no tattalaang manan a maka-upload kami iti baro a drama. Nagbalin kami ngamin abisi kadagiti napalpalabas nga aldaw. Sapay kuma, tadi kay tumauma amang padaan kadagiti baro nga uploads tayo. Ti pakasaritaan nga intaikan biyagita, ket naadaw iti padas ti pagayam, a nagpailinged itinagan a Sander at taga La Union. Kastoy man ti surat ni Sander. Dear Miss F, ilinged naklaangan itinagan a Sander. Taga La Unionak ket baro akpaylaeng iti edad ko a 38. Ti padas ngayon nakistoryaan ita, ket napasamak iti agtawen naklaeng iti 25. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Ay na, husto ko manday ta pa naging inom mo, Sander. Manon nga aldaw kasta ka, anak ko. Bayandak lang, nanang. Daytoy lang tiyamok apamuspusan. Tap na makalipat ak. Di mo kumamat papasan ti bagim, anak ko. Si kantumit laeng ti agbalin ang nakakaasi. No kastalat tandar aramidem. Unay mo't ngaminan ti kasto agasat ko. Lalabit asana da kayo kin ni Rowena ti para iti tunggal maysa. Isu nga awate mong tigasat mo, anak ko. Anya lang unay ngamin ayat tinagkurangak ka ni Rowena. Tapno isukat na iti sa bali. Itid ko mo't amin kan ko na. Magatang kan maalan na ti kayat na. Nasingpatakan ko na. Ngamlino ko naklaan. Nagsakit na nang. Nagsakit. Awan tinagkurangam, anak ko. Sumayat kit di day a babae ah. Saan ang makontento kan ka, iso ang nagbirok iti sa bali. Jak sa maklong ti kastungin aramid na kanyak. Birukak ni Rowena, kanday di lalaki. Tabalsak ina. Ay saan anak ko? Agparbang ka kuma. Saan ang nasaya at day ta apang panunutam? Hustong aminan day ta apa naging inom mo iti arak. Agtrabaho kakit ding agtrabaho. Iti kasta makaurnong kamanan. Patyak ang makabirok kan tumitlaeng iti nasaysaya at ababae ngem iti dayjay a Rowena. Imbagman tanapan nagtrabaho di anak mo bakay. Wen nga rod lakay. Kunakit di no awanen apulos ti denggen na pambagbaga. Nasda awak laengan itay makariingak ta nakarubwat meten. Mapan kano agtrabaho. Ay, kinapudno na masyanak unay ti anak ta. Talaga nasaktan iti pananglipot ni Rowena kenkwana. Ay, wen nga rod lakay. Kalay sa laengan ti kurang. Tapno na an-anayan ti panagasawa da.
Ang kasyakit din tinaramid ni Rowena. Uwan nga ron Ay, tinasayat nga aramiden ta. Di ta maumamang palpalagi piti anak ta bakit. Kasano kat nabaybayan nan ti trabaho na. Danda ni makabulan ng aday talaagin inom iti arak tar aramiden na. Maumaakpay kit din ang makangkangag iti Rowena. Puro Rowena ti sang kabalikas na no kasyay amabarte. Naimbaglangan ako nam. Tadi na pa'y nagkalay sa akin ni Rowena. Ayun amangan kit dinudakdakkel pa'y aparikot ti ipaiday di ababae no nagkalaysadan kin ni Sander. Sa bagay, adam nga rod pagsayaatan na ti panang loko ni Rowena iti anak ta. Namuan tayo nasapsapa ti madi nga ugali na. A pinagkwartaan na laang ti anak ta, ken liniputan na pay. Pudno adi kan umininom iti arak, Sander. Angam di kan sametten mangmangan gapu iti katratrabaho manakaw. Saan man nanang? Mangmanganak mo ta? Mangmangan ka kunam ngam ne. Kimutong ka nanakaw. Saan akas tatisigod apam magim? Nalukmag ka idita kayo pa'y kin ni Rowena. Nanang, pangasi. Di unda kamatan pa'y day tanagan. Namimpinsanin alinipat ko day tao. Isang oray da kayo katlipatan nyo matan. Sandal. Awanan ti rason pa'y tapno lagi pan tayo ti tao api manawal. Panipon ita. Ikatan nyo amin na napakalaglagipan kan kuhanan dito balay. Amin ngayon intad na kada kayo kanitatang. Ibal lang. Unay padawat yan. Takas tamat karamida. Ang sayang ba't nag-ijay anak ko? Kan may sa kwartang matlaang tinaigat-gatang kadagijay. Uray pa'y nanang. Basta tong pala nyo lata ko man nagiting bagak. Sana bali. Masukatan tumatla da kita. Gumatang tayo to iti baro akagawahan tayo dito balay. Ipadawat yung amin ng dagita. Iti kasta, mamimpinsanin ang malipatan tayo ti tao amang lilipot. Maria, bakit? Apay ka de lakay. Awan ka diti madlaw mo ka ni Sandar. No kasta, nadlaw mo mat lakay. Panagkunak ka nagsublin iti sigod ti anak ta. Kanayo na naragsak. Makikidanan amangan. Masapsapa pa'y nga agawidan. Wan nga rod lakay. Kan limuk magpaykit din Kan kanayon ko makita na kaisam, tunggal igam na ti cellphone na. Ewan, husto ka. Nadlaw ko maday ta. Masansan nga gistambay iti indayon nga da iti sirok ti mangga di taro bayan. Mayat ti isiman na kinukwa. At dangatan kasukat ni Rowena, nga iso ti mang parparagsak iti anak talakay. Ay, dayta ti jak masungbatan bakit? Ang nukas taman bilang ay nagsayatan nga ay. Ang damagam tuman iti anak mo. Iti kasta saan ta nga agpugpug tulatan. Ay na, masigurado nga ibaganan tumitlaang. Nubilang pudnuman ti atap ta, nga addan baro akayan ayat na. Ay kat nagsaya at unay day talakay. Sa bagay mo't kindi Ay, sapay ko mga road, tapod nung adan kaayan ayat di anak ta. Nanang, dumanon tayo nintong bigat. Dumanon ko na anak ko. O nanang,
Kaya't kung nga kalay sa ni Gina, iso adumanon tayon. Ay iaguray ka man, Sander. Kat no awan pa'y mat na puutak nga inyawid, kan inyam amom akayan ayat mo. Ita ibagam adumanon tayon, tagkalay sa kayaw. Wen nga Rod, nalawag tinangagyo. Dumanon tayon. Ay sus Mariusip, agtagtagainap kan sa anak ko. Ninanang met, sa anak nga agtagtagainap laeng. Pudno ti bagbagak. Dumanon tayon. Iti kasta, makapagkalay sa kamin ka ni Gina, iti kabiitan na panawan. No kasta, Gina tinagan ti kayan ayat mo. Wala nang, taga-kabangi ba nga barangay. Agtrab-trabaho iti may sa Atranchen House ija ili. Ang nabiit kayon sapay mo't anagam mo anak ko. Kan may sa, kaslaawan mo't nadakdakamat mo ang nagkita kayon iti personal. Nagkita kami niti namin sa nanang. Iso na lang, tanabit kami lang nagsarita. Taur-urayan ka nung amin ti boss na. Ay naanak ko, di ka kumaagdardara sudos. Saan mo't kat apasalip ti mga sawa. Am-amumpay kumaan na saya at dahi a babae. Am-amo ko ni Gina nanang. Imbaga na amin kanyak tinapalabas na. Iso nga awan ti rumbang apagdanagan nyo. Basta dumanon takit din inton bigat. Nanang! Nanang! Nakita yung ka din ni Gina? Nay, ay saan mo tanak ko? Apay, awan ka di iti sila Jo. Amangan mo't no aday ti kusina, wano iti banyaw. Awan, sinapol kon iti unag ti balaysak bay arimuarak. Awan na talaga. Ay kat napanan ng arudan ngay. Alangan mo't arimorlatan, asaan ang nagpakaadakan ka. Aguray ka. Apay kasta ti lang ang anak ko. Kasano kat? Katanya, anak ko. Awan mo tanti traveling bag nga yan dagiti kaus na. Awan pa yung ti sling bag ko naglaon ka dagiti parwad mi di kalman. Anya? Agraman ti suot ko di rabi asing-sing. Kantay nginginaan arilog. Awanon. Anya? Ay, unay matentikas di nga inaramin ni Gina iti anak ta. Bakit? Iska amur gayam. Kampay iday, makikalay sa. Gayam, takawad na ti anak ta. Tiawanan ba'y na babae? Ay, wan nga rod lakay. Kasanumot ngamin, darasudos di anak ta. Binagaak itin, ngamdimot dimngag. Anya ngay ita. Eh, naska na matiliw da Gina. Iti kasta, saan na namang loko iti sa balay? Bareng ano matiliwan dagiti pan nakabagiti lintag iti kabiitan na panawan. Ay, unay mo lang arudan ti gagasat ti anak tayak. Naglakan to man ngagtaltal ka dagiti babae. Ay, gaputan na pintas. Sigay, ha, apa? jakman amukin ni Sander lakay. Nasirib mo't iti panagkunak. Ngam numay papan iti babae, awanen. Ay, kat isumot ati makuna a weakness na bakit? Ha, kita ti anak mo. Adaman ni dyan nga inom iti harak. Sigurado akas tamanan iti manunga aldaw ti aramiden na. Ay, bayan tapay laeng lakay. Sigurado ang nasakit tinakam na. Iso akas tamanan ti na. Wena, bareng may liwliwag na tumila nga dagos ti naramid ni Gina keng kwada. Bakit? Ano sam apalagipan ni Sander, ah? Lakay. Hindi na panalawas saan na nagawawid iti dua nga alda kung dua rabi eh. Hindi nagawid adayin sang po na babae. Ita sa bali man na babae. Ay sus Mariusep. Saan na may parbeng ter aramidan dyan akmaw. No namin anukon a binagbakaan lakay.
Ngam awansan at talaga tidenggan na. Ay, di ka maumuma mang bagbaga Bayan tapay laang lakay. Patsik ang makaamiris tumatlaang ti anak ta. Makaamiris taw, inton naladawan ti amain. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Milyaw? Anya nga ti amom, no makaalakit di iti sakit. Gapo kadagiti agdudo mababae apakinanaigan na. Ha? Ay sus, iyad adayom ka di apo. Iso apalagi pamtuman dyan akta. Kan may isa. Amangan ki di may no ada asawa dagita babae. Inton kwan, da ito manin anak tati nakakaasay. Agbabawin taw, hanggang naladaw ton ti amin. Iso abagbagam ni Sandar. Nagkasangbiag ko tintad no akalakamak. Ta guston ba yan nga uray no pakataya. Di mo pinanunot. Ta awan panunot mo. Insukat nakti sa bali. Siyak tay inka inwaksi anya tayo siya kasla dagsang sangit dito sa ano nga tayo ano parpar mataklain ituloy ko kinintimbag no ta makaawid na ron insukat nakti sa bali. Nagturong ka akin, kumpari. Talaga nga dagsang sangit, Kasla masasidag. Kasla di na malabsa ka waiting shed. Ay, paiman. Asino ka? Abay nga, daka dito waiting shed ito. Kasto nga oras, Siya na tinagan ko, Uncle. Imba tinak dito'y tinangampun kanya. Ngamin, di nakanon kayat. Ngamin, agdan anak da. Ang mga no kayat nakampunan, Uncle. Awan ngamin na mo kapapanan. Ang sing-sing putak. Promise, basta lakit yata pag naida. Ako Sige, Uncle. Pangasiyo. Agkagat ka nagsingsing putak. Promise. Ado dagiti amo ka trabaho ito nagtibalay. Sigurado makatulong ang kada kayo, Uncle. Hoy, Sandar! Ne, na kayo muna na. Ang payakasta tila ngayon. Kas kailan makaung ungit. Ay, naanak ko. Agparbang ka kumamay. Awan ka din nasaya at nga aramidam. Amom ka di at child abuse ti kastangar aramidam. Nang yawid kay... Nanang, mistake ti pampanunutan niyo. Kabayatan ti panagnak nga agawid di rabi Nakitak ni Shanaya ti waiting shed. Agsangsangit. Agpakpakasi nga ampunag ka nun. Taimbati ka no tinangampun kan kuana. Isungay nyawit kon. Ninanang mat. Advance talaga ti panunot yun. Ala, sumura ka kunin ti trabaho. Da kayo pa ilati makaamo kani Shanaya. Kaasimot ng papanawan tayo. Isungagyan pa ila dito balay. Ado kanong ti amuna at trabaho iti unag ti balay. Sige, mapana ko. Tapno jak maladaw na nang. Sige nga rodanak ko. Agan-anad ka. Sa paam ti agawid inton malam. Tagigiddan tayon ton amang rabi Una nang. Uno umuna kay tulatan namang rabi Amangan numaladawak nga agawid. Narespitaw ken nagagat nga ubing ni Shanaya Imbag hamon lakay. Amo na amin at trabaho iti unag ti balay. Aginaw, agwalis iti unag kenruar ti balay. Agpunas kadag iti tawa, ken amo na pa'y ti aglaba. Isu na laeng ta saan sapay unay a makagilgil kadag iti dadakkel a jacket ken pantalon. Ay, man-man ti ubing akas ken kwa na bakit.
Kaduan nga ubing itang, kaday talag silsilpon ti kukwenda. Di da pa'y kumaibaunin ta nakatutok da kadagiti gadgets da. Wan nga rod lakay. Naiduma talaga ni Shanaya kadagiti ubing ita. Ay, huwag gayam. Anya nga ti plano ni Sander ni Shanaya. Apay talaga nga ampunin na. Kastamot ti kuna na lakay. Pagadalan nanto kano inton umay apa nagsisirek. Kinasaya at no kasta. Awan ti dakes na no ag nagdan dito'y balay. Nagagatmait. Imbaglakad kadwata mo dito'y balay no kwa. Day talaang no dantoki di umay mangsukon keng kwa na. Panagkunak kat saan ang mapasamak day talakay. Ngamin, sigun kadagiti istorya ni Shanaya. Inampun kano dagiti baknang a pamilya. Angam nakakaasimot kano ti pampamay andakan kwa na. Natay kanon dagiti dadakkel na gapo iti sakit. Payawan nga tat kakabsat na. Wano kakabsat dagiti dadakkel na. Day tatijak ang mula kay. Agam no kastantuman bilang. Awan mo't parikaw. Adan tumatan kin ni Shanaya dayta. Mabalin nanton ti agdesisyon abuk-bukod na. Sabi na tayan ko. Ang damat ulas ko na. Adag dito'y waiting shed. Ni Shanaya ti nakaturog iti abay ko. Nalaos ti Bartek ko Imbaglakid din. Takinabailak pa iti di manon dito waiting shed. Shanaya. Naya. Ay, saan kayo ka din, Ana Bartek, Uncle? Ako, apay nga daka dito Imay ni Lolo Kanor itay ijay balay. Imbaga na ti kaadam dito yung waiting shed, Ana Barbartak. Saan ka mat ama bagkat ngayawin? Isungay niyagan kan ay iti ulas mo. Didak kayat ang palubusan da Lolo kan Lola. Ngam impilit ko ti may dito Di ka mat kayat apanawan. Isabi nantayan ka. Aging ganay turog kumatan iti abay mo. Shanaya? Saan ka na nabartak, Uncle? Uwan, sanan? Nala, agawid tangarudan ay ijay balay. Ijay tanya ituloy ti maturog. Naya? Naya? Shanaya? Ay, amang ano nakaturogan. Naya, nakaring ka pa Shanaya, apay, anya ti mapaspasamakan ka. Nanang! Nanang! Masakit ni Shanaya! Nanganto ti gurigur na! Umay kayo adagos ditoy! Aywan, mabitla ang anak ko. Mga lakla ang iti banyos ko kankwana. Darasan nyo! Nalabit ang nalamukan iti panang bantay na kan ka ijay waiting shed. Iti nabarbartag ka, Sander. Nanang. Anak ko, agbalbaliw ka ngaminan. Isublim ti sigod akababalin mo. Saan ka mo't asigod akasta Panagkunak kat blessing ni Shanaya kan ka. Kada tayo a pamilya. Iso apang nga asim ka di tagbalbaliw kan. Idyamon ti arak. Aginom ka man ngam kontrolem, kan saan mo kumamot a kanayunan. Si kamot laeng ti agbalinto a nakakaasi, no kastalatan ti aramidem anak ko. Nanang. Saan laeng anasingpet, nagaget, na respeto, kan nalailo pa'y nga ubing ni Shanaya. Saan anarigat nga ipatag, kas anak kan apoday tiyay nga ubing. Patyak adumakkel tumet laeng anasingpet, babaan iti panarabay tayo kankwana. Asino met ti ubing ang makaaramid iti kas iti aramid anakan ka. Agasamet, tamapan nakabambantayan, kan ik-ikan iti ulas mo no kas tiyan nabarbartag ka.
Itimplaan na ka iti kape. Pakanin na ka. Kaidaan na ka pa nga uray na sangsanger ka. Panagkuna ket imbilang nakan kas amana. Iso nga ibilang mo ko mga ruden kas anak mo ni Shanaya. Una nang, ikarik nga idya kong tagbartag. Ipamaysa kong tagtrabaho. Agurnungak para iti panagadal ni Shanaya. Ketap no mamaminsa ti pananglipat ko iti sa ema naglabasak. Ipamaysak ti mga sikaso ka ni Shanaya. Kastamat iti trabaho. Igaad ko ti agtrabaho. Nang runa kat agadal to ni Shanaya. Masapol asaganak ti dakdakkel ton nga obligasyon ko kunkwana. Ay na, maragsakan ak amakangag iti dayta anak ko. Namnamaam ti suporta ken tulong mi kinitatang mo. Uncle Sandar, okay lang ka di? No awagan ka iti daddy? Kat wala. Okay lang kanyak. Kayan pakaragsakak unay, no kayat nang agbalin adadim. Thank you, Daddy Sander. Agyamanak iti panangayaywan mo kanyak. Nang runa no kasjing agsakitak. Thank you very much, Daddy. Awanan yaman na, Shanaya, anak ko. Sabi ko ma, tasaan kayon nga agbarbartak? Wan, saanan? Ikarik dahi anak ko. Saan ton nga agbarbartek? Agtrabaho akon. Iti kasta, makaurnong ta iti pag-eskwelam. Agpaiso, Daddy? Wen, kunakmet. Promise? Promise. Pexman? Pexman. Mamatay man. Agyamanak, Daddy. Kat promise ko mat, ngagbalinak to anatulnong kada kayo kada Lolo Milyo, kini Lola Maria. Agsingsing panak, agadalak analaing, itikas na, makaturpusak. Aywanan ka, aging gaalumakay ka, Daddy. Uray anyan to ti mapaspasamak, sikan tulaang ti dadik. Ket numan bilang alaundak to dagiti pudpud no a pamilyak, agsubli aktulataken ka, Daddy. Ket aywanan kan tumat, kas iti panangaywan mo kanya. Miss F, iti talo atawan akaadda ni Shanaya iti pudermi, awan met tinagbalin aparikot. Nagdamdamag kami kadagiti mabalin akabagyan na, ngem awan nabirukan mi. Nagpa-advise kami iti maysa nga abogado ket inpagnak dagiti kasapulan a papeles para iti pannaka-i-transfer ti apelyedo ni Shanaya. Inpaay ko amin a panawan ko kenkwana. Inbilang ko kaspudpudno nga anak ko. Maragsakanak, ngamin iti likudan dagiti naglabasak, adda ni Shanaya anangagas kadagiti saem anapasamak iti biag ko. Nagbalin kami anasinged. Tiamok idi ket awanen torong ti biag ko. Ngem nagbiddutak, gapo ta ididimteng ni Shanaya, nagsubli iti sigod ti kababalin ko. Ket ita, madama nga agad-adal iti maysa nga universidad ditoy La Union. Nagtalinaed met ti kinasingpet na nga ubing agingga abin malasang. Ket iti mabiit agdibon daytoy. Kayat ko nga ipaayan iti maysa a birthday party para iti panagdibuna. Daytoy man ti padas ko a Jactopolos malipatan. Toy pagayam mo, Sander. Ken ka pagayam, Sander. You are blessed. Ni Shanaya ket maysa kadagiti makuna ahulog ng langit. Adda ket adda a talaga ti usaran ti Apo tapno agbalbaliw ti maysa a tao. Iti intay panagdaldalyasat ditoy abiyag adu dagiti pannubok a mapasaran tayo. Ngem adda ket adalatta ti aramatan ti Apo tapno maiparikna na
tinalaos a panagayat na kadatayo. Nagbalin man anaatap ni ayat ken ka gapu kadagiti nakirelasyon ngem dakdakkel met a parabor tinaawat mo. Sapay kumata agtultuloy ti kinasingpet ken kinatulnog ni Shania. Alakastan pagayam Sander, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagipti na palabas. Inyornos, para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, iti ingkay panagdengeg.